La cocina. La cocina. La encimera. La encimera. El lavavajillas. El lavavajillas. La tostadora. La tostadora. El papel de cocina. El papel de cocina. El microondas. El microondas. La manopla de horno. La manopla de horno. La tabla de cortar. La tabla de cortar. El horno. El horno. La vitrocerámica. La vitrocerámica. La campana extractora. La campana extractora. El escurreplatos. El escurreplatos. La bandeja. La bandeja. La cafetera. La cafetera. La jarra. La jarra. El fregadero. El fregadero. El grifo. El grifo. El paño de cocina. El paño de cocina. La nevera. La nevera. El congelador. El congelador. El mantel. El mantel. La cristalería. La cristalería. La vajilla. La vajilla. El plato. El plato. La servilleta. La servilleta. El vaso. El vaso. Los cubiertos. Los cubiertos. La cuchara. La cuchara. El tenedor. El tenedor. El cuchillo. El cuchillo.
La cucharilla de café. La cucharilla de café. El sacacorchos. El sacacorchos. El cortador de pizza. El cortador de pizza. El pelador. El pelador. El cucharón. El cucharón. La espumadera. La espumadera. La sartén. La sartén. El colador. El colador. La olla. La olla. El caso. El caso. El rallador. El rallador. La taza. La taza. El tazón. El tazón. La esponja. La esponja. El batidor. El batidor. La batidora. La batidora. La amasadora. La amasadora. El ablandador de carne. El ablandador de carne. La hacha de cocina. La hacha de cocina. El cortador de huevos. El cortador de huevos. La licuadora. La licuadora.